Een goedenavond. Ik ga even een stream maken over Racelab, om een beetje wat dingen uit te leggen. And to put it in fine tune, I'll first put this in English, because I've got some English viewers who maybe need some more understanding about the Racelab stuff. So this stream has two parts, basically the Racelab stuff, about layouts, layovers, overlays. I keep saying layovers, it's overlays. And the second part I'll do in Dutch. That's all about training. What I'm gonna do first, I've got ACC here. I'm going to options. First things you have to do when you use it for yourself on your is disable full screen. That's important because the overlay is basically just creating a page which you can overlay over your own field. But if game screen, but if your game screen is full screen, then the overlays will not show because, well, the game will show. So let's go to Racelab. As you can see, you have a menu for iRacing, for F1 racing, and for ACC. Something still in development. They have some social stuff that you can follow. Find them out, it's cool. Have some release notes. Basically this says which game you can do. So for each game you can put in different layouts, different overlays. And let me point out to say this is basically free unless you want to have more functionalities. And I'll show that in a minute. You have some language stuff. You can choose language. Well, ooh, there's Dutch. I did not know that. Let's put it in English again. I didn't even see that. Me, this is basically me. Connection, and if you connect that, then you can also make friends here, because you can also link standings between friends within Racelabs. So let's say you're racing with 3 or 4 mates. The relative position between you and the other drivers is given, but also between you and your mates. That's basically it. Also, you can enter membership. I did one just for a month, just to test it out, see what it is. But you can also go for a year. That's a bit cheaper. In the end, it's not a whole lot of money. That said, there's a lot of stuff that doesn't cost a whole lot of money. But if you add it up at the end of the month, then of course it becomes more. But okay, let's go to the menu. So you have the dashboard. I just shown you. You have the overlays. You have layouts, streaming. This is about jet stuff, garage cover. A lot of stuff I didn't test yet, so I'm not sure what this does. That's basically a cover screen. Okay, you have the chat highlights, mic visualizer. Well, you see my voice. Blah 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 blah. Cool. Chat and race standings. I don't know what it does. Didn't use this, and I'm not planning to use it because I don't think it's cool to have for me on my screen as I'm racing. And when you're viewing me either on Twitch or on YouTube, you already have this. So this is nice if I as a player have more monitors, but that's basically the whole setup in this. It's about me as the racer versus you as the, or me as the streamer, so you as the viewer. So you can configure this for either on your own screen while racing, or for streaming for the viewers, in which case I don't see it on my screen. And of course you can make different setups, one for yourself and one for the streamers. So what you see is different than what me as the driver sees. Me as the driver sees is different than what the stream user is seeing. Again, the membership thing, support. Basically everything you need to know is in here. I haven't come across something that I didn't understand. And it is in development, so there's a lot of ID stuff going on and releases and stuff. So it is in development, which is nice, of course. They have their own Discord server, so you can act a little more on talking about it. Okay, overlays. These are all the overlays. You have the relatives, which is basically
What shall I do? Shall I go? I'll quickly show this and then I go in detail. Relatives is all about you versus your relative position to others. Basically what the ACC app is, MDF is per default on the left hand bottom side. Standings is a normal standings list, complete standings list. Horizontal standings is the top bar. At least I would place it at the top, otherwise it's silly. There's a view calculator. And this is not the location on your screen, this is just to depict how it will look. Flags. Widget. An advanced panel. Basically you can put anything in there. This is 3 wide, there's 2 below here and there's 2 on the side. So you can do a lot of data in here. Input telemetry. It's all about throttle and brakes and steering angle compared to your fastest lap, for instance. So this can be a very handy, nifty tool. I haven't yet felt the use of it because it detracts me. That's the bad thing about it. It detracts from what I'm doing. But if you can get able to use it and you can set it up, then you can basically see what you're doing differently compared to your fastest lap, which is of course isn't working, and if it's working then you get a new fastest lap. So it's kind of Motec light. You know, Motec is what you can do when you render stuff and download it, and then you can look at your fastest laps. You can share that with other people, like the Coach Dave guys. They share their Motecs with their setups to show you how they drove their fastest lap in that setup via Motec, via data, steering data, braking data, throttle data, moments in time on and position on the track where the driver did something. And if you do something different, maybe you're faster, but if you're not, then you can see how the pros are doing it. This is more compared to you, to your fastest lap. So this can be a nifty tool. I haven't gotten quite around actually using this top. It detracts me. The moment I say, oh, I'm faster there, then I fuck it up. So that. Head to head. This is all about your friends. If you have mates in a race, then basically it's a relative thing between your mates and you. Which can be cool, of course, unless you have a race full of mates, then it becomes more difficult. Then it's basically just the standings or relatives. Flat map. Haven't gotten used to it. But basically it's the lap from start to finish, and you see the numbers and their relative distances between them. For me, visualization is this is lacking, but okay. What isn't lacking is the track map, which is not a flat track map. This is an actual flat track map of Barcelona, where you can see all the different cars and how you set it up. Data blocks is basically a block with something. In this case, session timer countdown. And the pitbox helper, it's all about tires, pit limiters, and tire degradation. Okay, first things first. The relatives. What you can do here, you have general, and you see these pro things here. If you're a free customer, so to speak, you're not paying any in the bits, then you can't change the default. So the background opacity, see-through, you can't change that, and I think the default is 80. The font and the weight of it, you can't change that. The rest you can change. So you have back separation, you get the little black gray thing, so it's more thing. The line separator, I don't know what it does. I don't see it moving. And you can put it in dark mode, then the numbers go dark. Okay, I guess that's nifty for a night race. Otherwise you have these bright white things mucking up your night vision. You have the driver name width. Basically the thing goes wider. And this is the thing, because how you set something up, of course you want the least amount of space in your screen. Either from a viewer perspective who is watching your race, as yourself on your own monitor.
And the scale is basically the size of the thing. I think 13 is a nice thing that you're not squinting, you know. On the widget stuff, again you have pro stuff here. So that's only the pro. So if you have the free one, you only have this one, which is track temperature in this case. But if you want something else here, let's say air temperature, and you see it changing to 22 because I've got ACC open. And if I go to the screen, oh, it's 30. It's just an example. Okay, never mind. Anyway, of course it takes from the sim. Local PC time, RPMs. This is just an example indeed, because I'm not driving now. I would say track name. No, not grip status. Also nice, but track name. Status is over there. And of course you can add more. Air temperature. It becomes cluttered then. That's basically the thing. If you put stuff more in here, then you have to open the driver name width or the scale to make it all fit. So that's a bit of a thing here, but at least it's possible. On the bottom, the same thing. You have a session timer now and the lap counter. You can add more stuff if you want. Three things, 4 things even. If you do none, you do none. Want to attach a flat map to it? Here you go. Here you have a flat map, like the main thing above here. I think it detracts, it doesn't do a lot, but hey, if you like it, use it. Again, if you're a pro server. Driver info, let's do only last name. Or what you see more and more on TV screens, just the last name in 3 letters. You can do it whatever you want. If you want to have drivers ahead, default this is free. So Fodor in yellow is my virtual driver. In this case I see the 3 drivers in front and 3 drivers in back. If I want to make that 2, then I make it 2. If I want to make that 6, I want to make this 4. There you see what impacts that. You see the immediate impact of what you're doing. Gear number, not a whole fun thing to do on a settings thing, but okay, go nuts. Driver car class. Oh, car class? No, that's a number. It's not driver car class. Oh, the class beneath the number. So, yeah. GT3, GT4. Yeah, okay. Because this is driver number. And then you have this, if you turn it off, you only see the class in the color bar. Relative distances, on or off. Real-time decimals, that's for the times. Physical distance, that's in meters. This is not available on ACC. Car brand, off or on. And you can color that or no. Again, these are pro features. So I don't know what the default is, but if you're not a pro user, then you can't remove this from default. So if it's off, then you cannot put it on. Basically, in default. I don't know what's the default. Reset the defaults. These are defaults. Okay. Driver ratings. Basically, if you're bronze, silver, etc. The game fills this out as text, not the color code. Like red for amateur, black for pro-am, etc, etc. So this takes up a lot of space. You see BA here, but if you put it in the ACC, then you see bronze, silver, gold, platinum in wording. Lap times, you can put lap times here, or the last lap times also. Then you get, it gets bigger, you get more info. Pit info, pitted in lap 12, again, do you want the amount of seconds that a pit time has been done, completed stint info, or the current stint info, so current stint is X laps, 0 laps, and do you want to depict outlap if an outlap is occurring. For streaming info, this is an important thing, because this is a web thing. Basically, when you put this on, turn this on, you open it, then you turn this on and you select this one and you put that, I'm putting streaming service here,
If I go to ACC stream and I go to Racelab standings overlay, this is standings. And I give that the width and the height of my monitor in resolutions, so that it depicts on the same scale on my screen. In the stream, of course. Not on my screen. I want to do this in the stream. If I want to do that on my screen, and this is a big one, then I just do this one in overlay. And now you see it appearing here for my race. And then of course I can say I want it on the top, but I want it on the right. And it should shift to the right. Yeah, it does. It stays here for me, but then I see it in the stream, I see it switching. So what I see in overlay here is basically different. I can't select it, of course, than what I see in the stream. This is what I set up in stream. Oh, you can't see that because I'm not screening my screen. Here we go again. I'll take away the cam for now. Take away the cam for now. Yeah. Here we go. All these topping around. If I unlock it, then I should be able, yeah, to switch it around in my screen. I hope you can see that on the screen. And then I can lock it, and then it's fixed. I can also turn on auto open, meaning that as soon as ACC opens on a session, then all my overlays appear. So I don't have to turn these on every time when I start racing. When I have configured it to whatever I do, I don't have a save button or something, so it saves whatever last position or setup you did. And if I set it to auto open, I open Racelabs and I open Sim, and the rest goes by its own. These are standings. Oh, let me turn off this one now. Close. If I go to standings, basically it's the same stuff, with some opacity stuff. This is a larger list. This is basically the whole list. And what you can do as a widget, you can't see it now because it's too big for the screen, but it puts it on top, the track name. For multi-class you can turn this off, then you only see your own class. So if you're racing GT4s in a multi-class race, you will not see the GT3s in this standings. If you turn this on, then you will see the GT3s while you're yourself driving GT4. You don't want to maybe see the whole list, maybe only see the top 10. If you're driving GT3 and there are 15 GT4s, maybe you only want to see the top 10 of the GT4s, just to limit the length of the list, because this can be a long list, of course. If there's 50 cars in the server, this will be 50 cars long. Car class name, if you turn it off, then you don't see this. Now I would always turn this on. It doesn't take space, but it does show you what. And the amount of drivers in the class, the total amount, is also a nifty thing. Driver info again, the name, the numbers, the same as in the relatives, basically. Driver ratings, the same. Lap times, this one is interesting because you can make it longer. There's a lot of stuff that you can add here. And what I failed to show, sliding menu. This is a pro feature. If you turn this on, then when I add more stuff, you see it's sliding in and out. So if you do the last lap times, they can see it sliding in and out. There's a feature in this, of course, I found this out, that the alignment goes off of this whole thing when you turn this on. So the whole thing shifts instead of just the sidebar based on where you position it on the screen.
because it all comes towards resolutions. And if the resolution is off, then it will configure itself to stay within the resolution, thus shifting the whole thing, if it makes sense. So this is nice to show more data within the same frame, but it has a warning label basically. Bit info, you can also put it here. You have stuff about labs, etc, etc, etc. And this is now set to auto open because I used this today. I will turn it off now. And if I open it in overlay, then I see it here. Basically there's now only one rider, me, one driver in GT4, number 50, Lau, McLaren. There's one in total, and this is my last lap. And when I'm done in placing it on the screen, I hope it all comes out. I'm looking at the screen, but there's some time overlay, of course, some delay. Yeah. And when I'm basically happy with what it is, I can lock it, I can auto open it, and then it goes. Again here, again a browser URL for streaming purposes. And again, if you want to show more on your stream, if you want to show more of these overlays, then you just add more of these things in your OBS or other software that you use. If you want to show 3 things, add 3 things. If you want to turn them off and on via OBS, you can, of course. You can put in a key or something, or you can just do it via the app itself. Okay, horizontal standings. This is basically one of my favorites because it shows you everything you need to know about standings, but nicely tucked away at the top of the screen. You can put an overlay title in here that makes a red beam across the top. Some opacity stuff. You can't change this if you're not a pro. I've turned it completely black because otherwise it overlays the session info and timer in ACC, so it shines through. If it's completely dark, then you can just paste it over, and you can do the race counter, for instance, above here, so you still have the info. Driver name with the scale in which you want to show it. It's a big, little big, but let's say you want to do that. It makes it more readable, basically. You can also do the widgets, of course. Again, one is free, the rest is pro. Let's say I also want a session timer. And I want lap time, lap counter. You can all plonk it behind. But again, there's of course, oh, this is the left and right widget. Here you see lap counter. I turned these off, or basically I've turned this whole thing towards 2200 pixels, which is wider than what my resolution is, so that it basically cuts off here. Otherwise, stuff from ACC comes peeking out. So I thought, okay, well, I'll not do the left and the right stuff. I'll just make it black. Again, this is all pro stuff. If you have the free version, then you can do one. I'll turn this off. I find this a cool thing. It's just a bit well, it's to be expected because these guys want to sell, of course, but I'd like to have some more free stuff here instead of just one. That's how I set it up. Metrics, intervals. Again, you can do more metrics if you're a pro driver. For instance, you can do interval. Well, let's do last lap. Last lap time, interval, and gap. Why not? And delay of 5 seconds. This is the lowest. Meaning this thing will show last lap, then the interval times between, and the gap time towards the front. What I didn't say is relative view. If I turn this off, then you just have a runner with you being part of the runner. If you turn this on, then you're always in the middle, and you see the guys in front here rotating, and you see the guys behind you rotating. So basically you have 2 tickers. They're going in the same speed, but you have 2 runners. And that's why I love this thing, because it shows stuff about me streaming. It shows stuff about
the guys I'm trying to catch, and the interval towards them, and the total gap, and the last lap time, and it shows the guys behind me. Are they gaining on me or not? So from a perspective of you as a streamer watching my race, this is a nice thing. If you want just a total feature, then you can just turn this off, and then I become part of the whole. Number 7 in this example. If I wanted to open this in overlay, there it is. This is what it looks like at this moment. It's a little big. Did have it 15, and of course it's not. You see the black side thingies. If I scroll it towards this, and make it this, and let's do the overlay so I can have a nice band up top. Then I lock it. I say then I lock it. This would be the result. To the relative, then I'm just in the middle. This would be the result within my race, my stream screen. Again, streaming info, same here. Horizontal standings is another URL. I like this one really much because it gives basically anything you need to know about all the people driving in this race. You in the center. Let's say there's 50 drivers, then you have 25 here, 24 there. Let's say you're in the middle, and it's just scrolling along. Of course, you can set the speed. I forgot where it is. Rotating driver. You can do it really fast. 10. That's too fast for me. And mind you again, I'm not doing this in the race because I tested this, of course, and for me this is nice to have for the stream, for people watching me, but I have enough with the one that's in ACC on the left below, which shows me the 3 cars in front and 3 cars behind, regardless of class. That doesn't really matter. And I can change that to a normal status, but it keeps the cars 3 in front, 3 in the back. For me, it's fine, but because that's an MFD, I can't throw it out and put this one here or put the standings there, for instance. I could do that for the stream, of course, overlapping it. Anyway, let's close it. Fuel calculator. Same stuff again. Overlay title, which is a red bar. There's a lot of pro stuff here. Fuel win. I haven't really tested this thing. We show the fuel window and its status based on what the current refueling strategy is. This can be nifty. Shows the upcoming laps for your race. Each bar represents 1 lap. Green bars are representing opportunity to refuel on your race. Orange bars representing your current lap. So basically you can do pit planning with this. Of course, this is a pro version. I've not used this. I did it quickly in a normal test session. Why? Because I have a perfectly fine app on my telephone. There's numerous fuel planner apps available for Android, which I use, and that's it. You know. Fuel bar. Basically, you see an empty versus full. Fuel amount is in liters, if you care for that. Fuel history. So this shows the history here on every lap which we used and what is the difference. I don't think there's a lot of difference in there. These cars tend to run the same based on engine settings, and they become a little less fuel hungry when you're getting lighter. But to say that that's a big thing, no. So I would turn this off. You can put some decimals in there. And of course you have the scale and the opacity. The fuel add strategies you can do starts from last laps. You can show all kinds of calculations based on what you want to see. This is very much a thing that you'd use on your own screen. And let me show you how that looks. That looks like this. And you have to paste that somewhere in your racing screen to use it. For me, it's already too big. And like I said, I don't have to use it, so I don't. Flags,
it is what it is. Not too much detail. Any flag that's enabled in the game, and there's a lot of stuff here that's pro. So basically, in free you only have the white flag. That shouldn't be it. No, that's probably off. I can't imagine. They're still on. Okay. I can't imagine they will not be there, because that would mean that you would miss the yellow and the green flags and the blue flags, which are vital in a race. You can turn them on visually, which is weird, I guess, because turning on, off, I don't know. Black flags, start flight flags, and streaming info again. Advanced panel, this is basically a total setup. And for instance, you can say I want to have shift lights on top. Here you see them, then you see when you can shift. Let's see, on the left we could do gear number. On the right we could do position. For instance. You see all these variables are all the same every time, so you can really match stuff around. Track position, come on, where are you? Traction control, no, position. Where am I? Current position, it's a C, current position. So that's the left and the right. And the middle widgets I can show, for instance, RPM. Speed. Now let's do in ABS and let's put in brake bias or traction control. Is traction control in there? Yeah, traction control. Well, let's put in brake bias then, because I already have the lamp, the little lights here. This way you have a nice setup for a basically an info bar. Then you have an info bar on the left. Again, all pro. Track temperature, track grip status. You can put in wind if you want. So this is basically what you could already see from ACC on the right hand side and on the bottom. So for me this is like meh, because it's the same thing, only in a different scale. And you, of course, you can scale it. You can put in what you want here, but I think the ACC thing is already plenty. Input telemetry, like I said, a lot of pro stuff here, and I think all these things here are pro. You see a little diamond behind, so everything below advanced panel is pro. So you can put in telemetry stuff here. What do you want to show? Throttle, show brake, show the clutch, show the wheel. Pedal bars on. No, not the clutch. Want a comparison with your personal best. And I want that on the top or the bottom. Show the throttle, show the brake. Show the delta, car brand, no, it's not important. Show lap time, yes. Track temperature, no. Fuel level, no. Could put it all in here. And that would then look like this. If I'd go racing, does the wheel do something? No. If I go racing, that it will show the telemetry of my lap versus the previous best lap. This is nice for self-analysis when trying to learn a track. Okay. And I see some people in the chat. Hi! You're in the voice. Okay. That's for the training session, which we'll do after this. So you can basically set up some kind of a telemetry for yourself, which is of course more direct than when you're using Motec, driving 10-20 laps, recording them, then going to Motec and see where you can improve or where you were worse than before, and then go back in the sim again. This is way more direct. But
and there's also a but. It's kind of distracting for me. You know, I would put it here or something, but I'm racing that as close to the race line as possible. But it's still distracting to me in a sense. So I've used it shortly in a test session, but it is very nifty, but I don't use it. Head to head is what it says. It's basically going about friends. If you have friends set up in here, then you get a head to head between friends in a server, which is kind of cool. The rest is, well, again, strategies, driver section times. Flat map, already talked this about. Basically, this is just a bar where you see the little dots with the numbers in there, and I think the numbers in there you can say, I can't even say that. Pit indicator. Oh, that's nice. I would expect you to put in numbers instead of positions, because these are positions as they're sequential. So for me, not a big thing. If I would turn it on, yeah, there's only me, of course. One. Yeah, that doesn't do a whole lot. Track map. This is kind of nifty because you can put in the rendering stuff. Only pro again. Again, this is already a pro thing, so this is a bit weird. Putting pro stuff in here because the whole thing is pro. The font stuff, the opacity of it. Oh, it's gone. This is nice. Weird. It's not. Where is it? Here it is. You see Paul Ricard. You can make it a bit bigger or a little smaller. Not too small because then you can't read it. And what you can also do here is show sector data. If you're somewhere green or purple, then it will show you compared to other drivers. Track borders, well, that's a border in. Line stuff, the size of the lines. Track color, you can change it in a pro. Again, this is the whole pro thing. Show the start finish. In the turns you can show the turn numbers. And you can show the turn names. I like the names thing. Because numbers, if I put in numbers and then all the cars that are running, that's a lot of stuff in there. There's a lot of numbers shifting about. So I like to put in the names just for reference and turn off the numbers. You can change the colors, of course. Do it's all black, for me it's fine. Then the cars, you want the car number, you want the car position. I'm doing numbers because if you see this as a whole with the other setup stuff that you use, then for instance, you can see that number 50, my car, is driving over there, but in position 7, which is showing on another screen. My car, I can highlight the border, I can make it a bit bigger, I can change my color. Normally the cars driving around have a color matching the other stuff. So if for instance you have a settings or standings thing, let's see, standings. You see blue for GT3 and purple for GT5. GT3, no, this is something else. Blue and purple, then the cars would show blue and purple on the track map as well, with me being orange. Here you see the result for Catalonia. This is a nice thing, but it takes up a lot of space to make it readable. You can't turn it around. So if a track like Paul Ricard, you see this, in this size, it takes 1/3 of the screen. So regardless, for me, I wouldn't have it in my screen because it's too much. And for a streamer, it could also be a bit much. You know, for someone watching the stream, it could be a bit much to have as an overlay. But what it does do, brilliantly, is give the track, give the reference points of the turns, and the overall positions of the cars within each class. To me, excellent. But the size is a thing. Friends, you can highlight them, and of course again the streaming info. Data blocks is basically what it is. Oh,
I have to turn this one off. Basically what it is, it's a block and you can put something in. And you can add more in the layout, which I'll come to later. This is the last part about layouts. Bitbox helper is all about tire temps and degradation. This could be a nifty thing, were it not that it takes up more space again. Because in Assetto Corsa the HUD only shows you basically the correct tire pressures. The color green means okay, so I don't really care about the specific temperature. It does show you, of course, in this state also degradation, and that is something that is not in Assetto Corsa's default layovers. You have some settings here. Show tire wear. The tire wear is not available for ACC. Well, forget what I said then. This is available for other games, this is not for ACC. That makes this thing for me a bit useless, as I've already got that way more neater in the ACC thing. Now, if you want to enter more, you can basically, if you want to use more of these things, you can just put them on your screen. And you can just activate them or set them out and open if you want to use relatives. And H standings. Like this. It's a bit nifty to see, but basically this is what you'd get now, and then I go to my ACC screen. This is what it would look like on my screen. If I would share my ACC app screen and not do it as a full screen thing, then this would show also in the screen, in the stream. So not only on my screen, but also in the stream. If I would go to OBS and say no, if I would go to ACC settings and put it on full screen, then this stuff would not show. But if I added them as these URLs, like the standings overlay or the layout overlay, if I added those would show. Of course, I could also say I go to full screen and I just stream my entire screen instead of the app. Then again, I would not have the issue. So there's a lot of room to play with on what you want to see on your own screen and what you want to show on the stream screen, basically. And it's a bit of trial and error, like I did the last couple of days. But in the end, it's not too difficult when you get around it. What you can also do, and that's a pay version as well. Let me turn these things off. Is configure layouts. The layout is basically one that can enter. You can edit that and say it's I haven't even tested this. Spotter layout. The layout will activate when you're looking at someone. Okay. I don't know. Mainstream for all game modes and all cars. You can make them, for instance, for only multiplayer or only offline. Or you can make them specifically for a car. For instance, I would put most of the stuff on the right hand side of the screen when my car is left-hand steering wheel. Or, but for a Bentley, that would be the other way around. Because they're or the Ginetta, because they're the cars are right-hand steered. Then I would put it more to the left, so you can configure it by car. Also, you have some cars that have a nifty video screen in the bottom for looking behind, because you don't have a clear window, or you have a mid-engine car, so there's an engine there instead of a mirror that you can watch through, and the back window. Of course, you don't want to clutter that with your app stuff, so you can manage them so that they don't interfere with each other. So you can make multiple of them. You can just copy them, and when I enter it,
then you can set stuff for the display, and if you have more screens, you can easily put them on several screens even. This is a very nifty one, because you can't do that in normal overlays, as far as I can tell. So if you have multiple screens, then basically you have to go pro, because then you can put your stuff on the side screens, not cluttering your vision on track while you're racing. As you can see, I haven't selected anything in this here, so my display is clean. My stream display, however, is showing again this demo. So this layout stuff, this is basically going to my stream, which is the map. You can select it, the height lever, and the standings thing. You can make them even session specific, meaning that if the Racelab app sees that you're in a text, or in a press text, or a qualify, or a race, that you can add different overlays per session. I've just done one thing. And of course you can configure them here. Per se, you can also say make a master setting, and that master setting is the same for all the, so you don't have to do all the settings, so you make them for all the different layouts. Basically it. What I'm gonna do now, I'm gonna kick out this one. You can slide it around if you want, instead of, or just playing on a pixel wise thing that you want to edit. I'm gonna put it. For now I want to dump this one and dump this one. I want this one up top, because this is now for a while the only thing I'm gonna use, because I'm testing everything out how it will be. The side thingies are gone. I'll not use the red thing on top. I'm taking relative view, and on top I have the car name, the car number, the track name, the track grip dates, and track temperature. My driver info is all in last names, last lap time, last interval, and the gap. I'm not showing the gap, that's too much. I want rotating drivers with the speed of 4 on a continuous mode. You can also do step by step. Then it stops. Let me see how that works. Yeah, of course there's nothing to see here now because I'm the only one. Step by step, that means it would, you know, give a little more time by rotation. So it's a little easier on the eyes, I guess, instead of continuous. So I'll try it step by step now. Yeah, and then it can go a bit faster. So put this in the layout. And what I'm also going to do is, oh yeah, the map is already gone. So this is what it is at the moment. Auto open, meaning that it will open as soon as I'm going to drive. Nothing in display, only in stream. This is one way, of course, because it's only one. I can also say in the overlays, just give me the H1 and damn the rest, so to speak. So basically this is set, and well, for streaming there's some other stuff here about garage cover, if you're not ready to race yet, or chat stuff. I'm not going to use that, but this is basically it. It's a bit of puzzling, especially if you're using a camera in OBS and ACC overlays and overlays from Racelab, and all of these together. You have to see it fit. So either use a second PC to see your own stream. I'm using a mobile phone, which is fine in any case, just to see what the effect is of what you're doing. That's about it. Yeah. So this is Racelabs, and in all, I like it. I'm not sure about the pay stuff, because I'm looking at. I'm very much leaning towards only using the H standings, because the rest is either cluttering or giving
taking too much space for the information it gives. That's basically the thing. What I would like to do to my viewers is depict as much information as I can about the race and me in it in as little space as possible, and that's quite a difficult thing to do on a monitor where you know the whole screen is used for racing. And of course you have the ACC stuff there that I don't want to miss. There's some stuff that I do want to miss, like the rating stuff up top. You can't take that away, I think. So I just put my video on there for OBS, so that's two birds in one stone. And I'll just use the ace racing at the moment. And at this moment I'm gonna switch back to Dutch, because I'm gonna train a little on Paul Ricard with another guy, because on Thursday we're having a race there, a rookie initiation race, I don't know. And well, with 2000 hours of driving time I'm a rookie. So I'm going back to Dutch, terug naar Nederlands. Goedenavond wie gewoon lekker in het Nederlands zit te luisteren. Even kijken, ik zie dat mijn oefenmaatje al in zijn sessie zit. Dus ik wil hier alweer uit. En even kijken, dan moet ik naar multiplayer. Oeh, leuk. Nee, gaan we niet doen. Nee, gaan we niet doen. Serverlist. Moet ik even kijken hoor. Ik zal eerst even mijn OBS weer terugzetten naar ACC stream. Ja, dat staat ie. Zo. En de layout overlay erin. Deze ga ik hier naartoe. Oh, die is gelokt. Die gaat even hier naartoe, want die wil ik zo even goed zetten. En dan moet ik even kijken naar de, wat ook alweer de server was. Dat weet ik niet meer. Servername die vraag. Oké, nou duidelijk. We gaan kijken wat het gaat worden. Misschien dat hij zelf niet aanwezig kan zijn. Zo. Oh ja, ik moest naar voice. Voice. Ik zit in voice. Hoi. Hey, hallo. Zo, ja. Welkom in mijn wereld. Dat ik zo meteen even ga eten, maar... Ja, kijk maar joh. Ik ga even kijken wat ik kan doen. En of die ook doet wat ik wil. Qua stream. Even kijken. Load. Heb ik hem al Ik ben vooral Paul Ricard aan het leren. 46 graden, knerend. Ik kan hem nog wel kouder zetten hoor. Ja, dat is wel goed. Even kijken, dan moeten 13, dus 6. Zo, 6 vanaf. Dan met die chips ik even uit. Is iets te veel brandstof. Zo. Deze gaan we opslaan voor een trektemperatuur van 46. Zo. Even kijken of hij doet wat ik wil. Er zit even een vertraging in.
dat doet hij, alleen moet ik mijn videoscherm wat hoger zetten. Ik heb zo zitten spelen met al die streaminstellingen. Zo. En lock. Vroom vroom. Ik heb nog nooit met de McLaren hier gereden. Mooi, ik ook niet. Ja, paar rondjes. Nee, zelfs dat niet. Ga ik jou mooi volgen. Ah, wat een vertrouwen. Oh, je bent al... Een beetje gevolgd wat ik net voor Racelabs heb gestreamd? Eerlijk gezegd niet. Ik Oké. was een beetje de tijd kwijt met Star Wars game. Ah, ook leuk. Kijk, dat is een vallend oor op. Ja, een beetje... ja, hoe moet ik het zeggen? Een beetje puzzelen. Soms. Ja. Is dat dan wel goed? Dit is... Kan later rennen. Ja, 100 meter potjes zijn ze in de guides. Ik heb alleen de guide van tot de eerste bocht gevolgd en toen had ik zoiets van ja. Oh, nog meer bezoekers. Ah, kijk. Maar die... hij heeft huisarrest. Ah, Is dat wat ik bedoel? de laatste quarantainegast Ja. van Nederland. Ja, dat doet lekker. Zo, maar niet naar binnen duiken. Kan ik jou maar een beetje volgen. Weet je niet hoe die baan gaat. Nou, dat is even hier een slecht idee. Ik glij hieruit. Hij zit in de bom even checken. Het schijnt dat hij een beetje hoge ping heeft. Dus. Nou, dat zie ik niet. Dat zie je in zijn naam. Zie je dan zo'n balkje wel staan. Ja, dat klopt wel. Goed, dat was een niet valid 1.59. 1,59. Terwijl per 2 seconden sneller dan wat ik rijd. Maar goed, ik rijd met 60 liter brandstof. Dus. Ja, ik 30. Ik heb nog eens niet de skillset dat ik daar heel erg veel verschil in zie, zeg maar.
hopen dat het een stuurtje het blijft doen. De hele Wel? tijd heb ik daar gezeur mee gehad met dit stuurtje. Oké. De voedingskabel die zo'n beetje wankelt. Oh, oké. Ja, dat is irritant. Ja, ik vind het vooral zonde. Dus de Trustmaster, ja. Toch eigenlijk gekocht als vervanging van de Logitech. Oeps. Ja, ik heb deze nu denk ik een klein jaartje. Een Logitech 923. Ik vind het wel een fijn ding. Ja, dat is goed vergelijkbaar met een G7 natuurlijk. Tenminste, ja, Logitech en Ja, ik vind die True Force wel fijn, want dat geeft dus ook gewoon motorgeluid en dergelijke. Het geeft net even wat meer immersie, zou ik maar zeggen. oké. Hij doet wat met je geluid. Dus hij trilt mee met de toeren van de motor, zeg maar. Dat doet helemaal niks met force feedback, maar wel met immersie. Ja, dat is toch iets. Dat is toch iets, ja. Normaal gezien in een auto, als jij, dan voel je ook gewoon zeg maar je pedalen. Zeg maar. Ja, tenminste, als ik een auto rijden ben, ook altijd. Ja. Ja, ik voel toch wat feedback. Hij is nou vooral belangrijk voor als je baan weet je. Wat ik rijd, dat baan doen. Zoveel mogelijk ook de curves in gaan, zodat kijken wat er gebeurt. Ja. Die Kuipers die zit ook in Dutch Taxi. Oké. Ja, dat is natuurlijk een auto. Ik heb hem, dat was het denk ik 2-3 jaar geleden, zei ik op een gegeven moment tegen, ja, ik wil ook gaan simgames. Ja, uiteindelijk is hij dat dus ook gaan doen. Hij heeft me overgehaald om die oNid hockey race mee te doen. Ja, ik race eigenlijk alleen nog maar communities. Ja, veel fijner. Ja, free service, dat is toch gewoon voornamelijk... Oh. Als je slaag wil, dan moet je dat doen. Qua echt letterlijk. Wat een proeftoetervrij daar rond. Ja, de helft gaat ook van de controle, dus het is zo... Ja. Overal de snelste sector. Ja, ik reed net een niet verder 1.58.2. Ik weet eigenlijk niet eens wat mijn records hier zijn. Dat zal met de Aston Martin en met de Bentley zijn geweest. Dus ik zou eens even moeten kijken. Dan ben je ook de enige, wij zijn allebei aan dat witte. Vergeet het altijd. Ah, weer een verder, verdomme. Stelletje zeikers. Welk witte? Zeg maar bij de autonummers. Klasse waarin je rijdt. Ja, precies. Ja, je hebt Categorie, dat witte. Ik ben nog blij dat het geen rookie is.
Nou, 58,5 die niet geldig is. Je hebt echt geraced. Ja, maar eens een keer. Ja, karten. En ik heb ooit een Mazda MX-3 coupé gehad. Die deed best leuk. Oh ja, een beetje een hatchback idee. Ja. Ja, het was een coupé, het was een sportwagen hoor. Er zat een V6 in. Ja, dat zal op zich wel... Hij kon 2,25 om te tellen. Ja. Ik heb het oude Spa er nog mee afgereden. Spa. En met die... voordat die chicane erop zat. Mazda King. Ja, ik heb tot nu toe 1 keer een rondje Noordslijf echt gereden. En daarbuiten alleen maar gegat. Oké. Nou, die bandendruk moet ik wel mee doen. Dat is niet in orde. Hij zit ook een beetje mee. Het is een beetje... ik ben nu wel even vergeten wat jullie hadden gezegd. Jij hebt hartje paneel. Ik fiets altijd voor 27,5. Voor de GT3. Dat het wel een rond de 27,8 of zo zou moeten doen. Ja. In principe is het best tussen 27 en 28. Als je al 27,5 aanhoudt, dan zit je eigenlijk wel goed, zeg maar. Zodra het een beetje wat warmer wordt, dan, je zit er dan anders wel snel overheen, zeg maar. Als je een keertje een beetje spint of je bent een beetje te wild, dan kom je over die 28 heen. En dan heb je van een ronde heb je papbanden. Maar goed, links plus 8. Plus 6. Plus 7, plus 6. Plus 8, plus 6, plus 7, plus 6. Even kijken. Setup. Zo. Mooi van Paul Ricard, ik kan gewoon afsnuisje. Ja,
het is echt het is een grote parkeerplaats. Ja, het is een beetje... er zit een Grand Prix van Detroit, 81, 82. Parkeerplaats van Caesars Palace. Oh jee, ja! Ze willen nou ook in de VS 2 races gaan doen. Voor de Formule 1. Ja, na lange tijd weer eens een keer. Ja, die komt volgens mij 2025 of 2026 komt Andretti komt er ook bij. Ja, ja, dat wil die. Maar volgens mij al met Renault heeft hij een contract getekend. Ja, goed, uiteindelijk moet via Foca, Liberty Global, die moeten het allemaal oké vinden. Ja, Mooi was de tijd dat ze nog 36 teams rondreden of zo. ah, klopt, omdat het om de kwalificatie echt ging, wie er mee ging doen. Ja, dat je nog een voorkwalificatie had zelfs. Ik voel me ineens heel oud. Ah, ja. Ik reis trouwens niet onder mijn echte naam dan. Ik ook. Ik ook. Ik bedoel niet. Ik probeer een beetje voorzichtig te zijn. Mijn studiegenoot wel. Ik heb nu van in de eerste bocht heb ik gewoon meteen een half seconde al van in de beste tijd te wachten. Laat ik wel zien wat voor potentieel. Ja, een beetje lucht in die banden heeft wel geholpen. Sturen. Dat kloot ik hier zeker, ja. Weet je wel. Super kapot, gaat de deur afgeladen. Ja, oud. Ik ben 29, dus valt al op. Nog 20. Nog 29, maar goed. Kijk, dit begint erop te lijken. 57,8 komt eraan. Jee. En nou, is een paar wat meer aan de weg. Zie je... Kijk, we moeten ook even oefenen nu, want ik kan waarschijnlijk bij het event pas laat aanhaken, pas een beetje net voor de kwalificatie. Dus dan heb ik een oefenrondje maar gehad, zeg maar. Ja, dat is een beetje een idee. Maar ik denk dat je van een keer een take uit moet kijken. Dus, we gaan maar eens kijken. Ja, zie je. Ik rijd van bijna 5 seconden sneller dan ik. Ha. Zeeën van tijd is dat.
Ja, ja. Hij is ook brandstof, is ook een dingetje, maar daar gaat het geen 5 seconden. Nee, precies. Misschien hooguit een seconde. Dus we kunnen eens even kijken welke sectoren ik Gebruik je Motec? Oh. Ja, ik heb het wel. Ik heb het wel, maar... Ja, ik gebruik het ook maar af en toe hoor. Ik zou opletten, want ik kan vroeg remmen. Ja, ik heb het in de gaten. Ik kom achterop, hè. Car on the left. Clear on the left. Ik ga even afzetten. Ietsje later, maar... Ik fok op het stoofgeluid tot een biertje. Dat is ook. Jo. Nou, die ligt me wel lekker. Ik kom hier wat later in dan in een Aston. Toch wat ondersturender, die snelle bocht. Hier moet ik uitkijken dat de achterkant niet wegvalt. Dus een beetje te vlak de bocht in. Maar het is makkelijk om op tijd te laten liggen. In principe kan ik de banden nog wat bij gooien. 2, 2, 3, 3. Er moet ook een heel lang stuk tussen. Ik doe die banden alleen maar af. Banden warm op in bochten. Oh, daar 57,8 zet ik als beste neer hier. Net iets sneller die bocht heen. Goed, 57,8. En overal zet ik nog even 3 bij op de druk. Oh.
Ruim te druk, zei ik dus. Oh, het is nu ineens 29. Wat is dat dan? De temperatuur is drastisch naar beneden geknald. Oké, nou dan slaat ik hem op als 29. Prima. Even kijken. Timetables. 57,8 dus. Ronde 8. Laten we eens even kijken. Even een klassieke McLaren paint genomen. Papaya oranje. Dat donkere chrome blauw. Ah, ligt wel goed hoor. Nice. Oké. De temperatuur zakt gewoon als een malle. Kwalificatie, maakt het verschil? De temperatuur zakt gewoon als een malle. Ja, net was het 46 graden, nu 28.
wordt ook gewoon avond. Dus dan ingesteld op een avondtijd. Ja, 9:13. Yellow flag, weergever. Oh, ik mis mijn bocht. Ja, en er staat ook tijdverlichting ook. Net was het nog 9 uur, het is nu al 9:15. Ik ben echt nog niet 3 kwartier aan het rijden hier. Daarom koelt het er ook zo snel af. Kijk, 9:46. 47. ...48. Ja. Ik snap nu een beetje wat er aan de hand is. Je valt niet tegenop te setupen, joh. Deze wat skittische kwalificatiesetting kon het niet per se sneller.
niet zoveel verschil tussen, behalve dat die midcorner nog wat instabieler is dan het van zichzelf al is. Oké. Ik ga eens even een GT4 pakken. Waarom ook niet? Ik ga ook een beetje mee oefenen. Even kijken hoor. Ja, dat is wel mooi. Mooi kleurtje hoor. Nice. Maar we gaan even naar deze jongen toe. Zo, zo, zo. Zelfde kleurstelling, maar dan in de GT4. Dat lijkt me niet. Zo, daar ben ik weer. Hey, hallo. Ik dacht ik ga even naar een GT4 toe om die eens te proberen. Ik heb een 1.56 gereden, maar jouw server komt niet meer opdagen. Even kijken, wat waren mijn stats eigenlijk? Dat eerst. Misschien. Ja. Nee, free for all. Paul Ricard. Mijn snelste is 56,8 in de Bentley. En nu 57,8 in de McLaren. Nou. 57,4 in de Vantage. Ah. Vooruit. Ik zag trouwens dat je server ook op tijdverdichting staat. Dat is wel lastig afstellen, zeg maar. Ja, ik heb eerlijk gezegd geen idee. Ik heb het programma opgestart. Ja, oké. Nee, de tijd gaat gewoon heel snel, dus het werd al donker. Dus we begonnen ook met een trektemperatuur van 46 graden. Ja, het is nu opeens 25. Dat is natuurlijk Ja. een beetje... Eens even kijken. Wat kunnen we daar aan doen? Ja, waarschijnlijk starten en stoppen. Timescale, kijk. Ik ga het maar op eentje zetten. Zal ik anders gewoon... ja, misschien is het ook wel leuk. Even Spa-Francorchamps. Ik vind alles goed. Daar ben ik eerlijk gezegd ook iets beter bij bekend. Maar dat heeft zijn reden. Ja. Ja, Spa-Francorchamps. Temperatuur. Ik ben trouwens Renier, voor je het wel weet. Hoi. Nou. Ik heet geen Jan. En ik ben Toby. Gewoon Toby. Ja, dat nam ik aan. Ja.
Nou ja, Joep gaat er vanzelf achter komen dat de show van het begin staat. Ja, ik kan hem ook al roepen dat wij ook op voice zitten. Dat hij weet waar we ons kunnen vinden, zeg maar. Ja, ik kan hem altijd even een feitje sturen. Zo. Loopt hij al? Ja, hij loopt. Oh mijn god, wat doe ik nou? Ik heb ook Assetto Corsa 1 heb ik gewoon op PC staan. Ja, die is ook leuk. Ja, Nordschleife, hè. Dat, Ja. als er een circuit is wat ik goed ken, dan Ja. is het de Nordschleife. Nou goed, ik ken steeds delen. Die plak ik in mijn hoofd aan elkaar, zeg maar. Nou, zo. Ik heb iets van 1100 uur in Assetto Corsa 1 zitten. Ik denk dat daar 800 uur van de Nordschleife is. Kijk. Dat is echt verschrikkelijk. Even kijken. Zo. Spa-Francorchamps. Connect. Ja, daar is die. Connect. Wel een. Ah ja, Joep zit er ook in. Dus Green light, go. het zou leuk zijn als mijn setup hierop staat. Het zou heel leuk zijn. 40 graden. Hartstikke idee. Ja. Heerlijk. Oké. Nou, maakt niet uit. Nee joh, lekker laten staan. Even peut ingooien. Zo. Waarom twee... Nee, ik wil geen titels erin hebben. Het is ook standaard met die setups van mensen. Dan is het altijd weer. Gewoon 30 liter erin. Dan kan ik maar rondje 40 een keer rondjes rijden. 41 en dan. Ja. En hier kan ik dus tenminste weg. Paul Ricard is ook niet zo moeilijk. Nee, het begint steeds makkelijker te worden, maar ik weet hier gewoon in welke bocht ik gewoon gas kan geven. Ik moet eerlijk gezegd een beetje weer wennen aan de fast feedback van de stuur. Oké. Maar ja, ik denk ik de hele tijd niet meer geraced. Dus volgend jaar. Dit circuit hebben we dus volgend jaar een Duros op gedaan. Ja. Dat was zweten. En het was ook met de Logitech. Dus een heel stuk anders. Ja. Ik heb natuurlijk wel over zitten denken op een keer direct drive te komen. Ja, maar kloten van geld joh. Ik vind het zo duur. Ja, je moet dan ook echt tegen jezelf zeggen van hé, ik ga dat ding vaak gebruiken. Dus, Ja, dat doe ik ook wel. Dat weet ik ook wel. Maar ik vind het een beetje buiten proporties. Dingen zijn duurder dan de PC. Kom op. nee, gewoon zo'n Fanatec. Ja. CSL DD. Dat zijn €400. Ja, dan heb je het blok. Ja, klopt. Dan ook nog... Dan moet er nog een stuur op en dan moeten er nog pedalen bij. ja. Rondje. Het is wat anders.
eens kijken voor Roes nog een beetje... Bijna vol. nee, niet vol. Bijna kan ik hem op mijn setup vol pakken. Heel even liften onderaan. Is er al gehad. Ja, eerste ronde met het huidige bandenmodel, want sinds versie 1.8 Ja, oh ja. ben je met Ook 2-3 zo. ronden ben je wel zoet om je banden goed bij te krijgen. Nou ja, ik vind het ook niet vreemd dat ik Rouge niet vol gas kon. Hoi hoi. Hey, hallo. Wat zal ik doen? Ja, dat is een GT4 helemaal, want er zijn bandenwarmers verboden. Dus met een GT4 ga je met een soort ijskoude paarse banden naar buiten. Ben ik toch wel gewend. Sommige modellen die willen je echt vermoorden met koude banden. Maar dan niet, de vaste steps ervaren. Ach. Tracklimits zouden verboden moeten worden. Ja, Tracklimits zouden verboden moeten worden. Kinderachtig gedoe. dat is 1 manier om het op te lossen. Gewoon de curves gebruiken, de riedellucht in. Ja, gewoon een muur eromheen. Alles maar nakomen. Ja. Of Bathurst. Oh god. Ja. Maar panorama. Ja. Een keer een race op gehad en dat was geen succes. Ja, dat nou heel stuk veel. En de McLaren editie van de hobbels. Dus voor mij maakt de raam ook best een uitdaging met deze auto. Aston Martin of Bentley, die lachen erop. Hoeveel erachter een beetje zachter maken. Oké. Oh, Rouge. Kijk, flat out. Ik denk Heb dat je het ook heel dat... geen haalbare kaart is met de McLaren. Oh ja dan, het kan wel, maar het is even weer wennen. Het is lang geleden. McLaren meer uitdaging dan Audi moet zijn. Ja, Audi echt wel stuur. Audi een heel stug sturend apparaat.
Dus je gaat ook met 4 euro. Sorry? Roesje gaat ook met 4 euro. Oké. Wel 258. Ja, echt waar. Dus die is ook niet Wel dan mee. Dat is niet uitgestaan. Ja, flat out. Nou, dat valt alleszins mee. Oh. Ze hebben Spa nou, ze hebben over nieuw gefaciliteerd slot. Ja, het hele beginstuk is veranderd, hè? Nieuwe tribune erbij. Ja, dat ook. Oh, dat is Ah, kijk. Ik denk dat ik ook wel weet waarom ik moest doen. Van de veelbouw. Yellow flag, be careful. Yellow flag in sector 1. Prima setup, niks meer aan doen. Zo. ...22,7, vierde rondje. Even een replaytje kijken. Ja, als ik een rondje neer kon zetten.
Ja, beter gevonden. Zo. Nu heb ik mijn camera gebeurd, maar... En onboord schoot ik best naar beneden. Ja. Nice. Goed. Midden 22 vind ik voorlopig even goed op deze auto hier. Ik heb hier nog nooit een GT4 gereden, McLaren, ga ik dat eens even doen. En dan denk ik dat ik kinderdienst heb. Nou, kom op. Dat is je tijd. Ik heb echt wilt zeggen. Op het randje. Zo, zo, zo. Tijd 22. Dat lijkt me meer. Kon vroeger 219 zetten. Dus. Nou. Kijk of het vandaag nog een keer lukt, maar ik ben bang voor niet. Je moet er gewoon in geloven. Hè? Ja, precies. Nou, ja, een rouge ging je voor flat out. Dat is al een halve seconde. Ja, 0,6. Kat had op als je hem doortrekt. Ja, hou je. Daar is hem. Lekker in de van wel. Zie je wel even voorbij rijden nu. Ik denk te vroeg op het gas was of zo. Ja, Zo dat is bij met die, een- Met die mid-engine is dat zeker wat gevoeliger, of niet? daar is zeker gevoelig van. Ja, ja, daar moet ik even wennen. Als maat komt met veel meer dingen weg. Ja, ik heb een force feedback op bij het hardste. Het is ook weer een dingetje. Ja, ik moet er echt wel aan wennen hoor. Na meer dan een jaar alleen maar front engines gereden te hebben. Vanmorgen een GT4 race gereden met mid-engine. Nou, de ene klunsfout naar de andere. Ah, ik zag hem. Ik lag in bed. Oh man. Je bent in ieder geval eerlijk als je crasht. Ja, moet ik toegeven. het is voornamelijk picnic. Problem in cockpit, not, ja, not in Ja, car. zo, dit voelt anders. Dynamic damping omlaag gezet. Het leek wel of ik met een spons aan het rijden was. Of moet er misschien iets? Oh, beter. En nou vindt hij je server weer niet meer. Het is nou vermalligheid. Even helemaal uit de multiplay. Soms helpt dat. Nee. Ik zou eigenlijk willen dat we gewoon een race kunnen doen tegen bots. In Ja. multiplayer. Dat zou mooi zijn, dat je inderdaad een deels AI, deels multiplayer kan draaien.
zou wel leuk zijn. Ik zit een paar jaar nog steeds in de game. De eerste bocht ik 10,5 seconden, dat is helemaal mooi. Ja, ze hebben mijn banden net iets te warm zijn. Oh ja. Nee. McLaren nou echt de beste auto in de game nu, of is het de BMW nog steeds? Het ligt er een beetje aan welk circuit, volgens mij. Ja. Dacht dat, ja. BMW is aardig aangepast hoor, nu er wat bekend wordt in de echte wereld rond balance of power. Ja, precies. Ze hebben volgens mij die ene bug, die hebben ze ook gefixt. Ja. Dat was een hele rare bug met die Nee, touw. Ja. Ja. De banden sleet ook niet meer of zo, en er was nog iets, of niet? Het is nog meer stijl houden. Ja, voor de 1.8 update kon je eigenlijk met debiel hoge toe inrijden. Zodat je heel goed in kan sturen, zonder dat je banden daar heel veel van te lijden hadden, zal ik maar zeggen. Ja. Dus eigenlijk elke setup kon je gewoon je toe in maximaal zetten. Ja. Dat is niet helemaal conform de waarheid. Dat is gewoon belachelijk. Ja. Nee, hij wil je server niet meer vinden. Ja, ik nog die. Eigenlijk wel voor mij. Hoe flat out. Stofwerk. Ik moet zeggen, Rouge vind ik met de McLaren wel makkelijker dan met de Aston. Maar de rest is McLaren moeilijker. Ja, McLaren rijdt heel precies. Dus ja, dat betekent ook dat je, als je dat niet doet, dat je dan ook gewoon niet de tijd eruit haalt die je normaal zou willen, zeg maar. Ik merk dat heel erg in ieder geval. Ja, je moet er wel heel. Ik ben ook heel erg in het begin met simracen, dus voor mij is het allemaal nieuw. Ja, het gaat heel gestaag. Sneller worden. Ik race nu dik. Als het lang maar leuk blijft, hè. Zo is het. Ik race nu dik 1,5 jaar in Assetto Corsa competitionen. En ik ben denk ik een seconde of 5, 6 per circuit sneller geworden. Hoe heb je een show? Zeker? Hoeveel uur? Heb je... Voor mij 1600 uur of zo, zoiets. Oh, kijk, ja, dat. 200 voor mij. Ja, ik heb 100 uur in Assetto Corsa competitionen. Dus, waarvan 8 uur endurance. Ja, kijk. Ja, dat scheelt natuurlijk een heleboel. Ja, absoluut. Nee, sowieso elke dag gewoon even een rondje rijden. Dat, van die uurtjes maar. Ja, quick races. Dat, dan bouw je ook een beetje je safety record op. Ja, dat. En dan kan je daarmee weer de competitieraces rijden. Die toch weer wat beter gaan dan de echte free service. Want dat is natuurlijk helemaal ruk.
Ik heb alleen maar public service. service gedaan, maar ik zit nu op 92 safety rating. Dus. Ja, als je maar boven de 80 zit, is het goed. Ja, Ik heb... ik heb Wat nooit is quick dat? race Is dat gedaan. SA? Mensen altijd erover klagen. SA inderdaad. 58. Ach ja, het is beter dan 0. Nou ja, gewoon tegen niemand aanrijden, gaat er zelf omhoog. Ja, precies dat. Nee, hij wil de server niet meer in. Ik weet niet waarom. Maar het is een beetje... ja, het is voorleestijd voor mijn jongste. Ah. Ook leuk. Ook leuk, inderdaad. Dus, gents, geniet ervan. Ja, dank je. Dan doen we nog een keertje ooit. Ja, en sowieso tot donderdag natuurlijk, hè. Ja, even kijken. Dat is 17e. Ja, is volgende. Volgende week donderdag. Oké. Volgende week. Volgende pas. Ah, nog heel leven voor me, joh. Ik dacht deze donderdag. Ja, precies. Ja, Goed man. Hey, Goed. fijne avond. Hetzelfde, later. Doei. Nou, ik heb mijn eerste verder lab neergezet. En dit was dus bij deze de stream voor vanavond. Een stuk heel veel over Racelabs en nog een lekker stukje geraced en een stukje geoefend. En die race is dus helemaal niet deze week, is gewoon volgende week. Dus ik ben weer lekker bij, joh. Hè? Wie gekeken heeft, bedankt voor het kijken.